Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Sesel i konekte avek larestan lemonn atraver en group enternasyonal ki lalit kont bann latak kriminel ki arive lo internet. Premye faz prizon ot sekirite i ekspekte ouver mwan prosen. Se Komisyoner Prizon, Janet Georges, ki'n fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal yer. Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, i donn en mizazour lo progre pour restabiliz bann montanny dan rezyon Nor ki ti ganny afekte avek gro lapli an 2023 e ki ti okazyonn deboule later. Nou pas lo bann detay. Departman Teknolozi Lenformasyon avek Kominikasyon avek Lenformasyon, DICT, in lans son group nasyonal pour fer fas ek latak kriminel dirzans ki arive lo internet oubyen National Computer Emergency Response Team Seychelles, CERT-SC. Seremoni lansman CERT-SC in fer bomaten kot lotel Eden Bleu dan prezans plizyer o zofisye diferan antite ki lye avek cyber security. Swivan logmantasyon bann krim ki arive lo internet, Sesel i konekte avek plizyer lezot pei dan lemonn atraver en group enternasyonal ki lalit kont bann latak kriminel ki arive lo internet. Sa i atraver lenplimantasyon en group nasyonal pour fer fas ek latak kriminel irzan ki arive lo internet oubyen National Computer Emergency Response Team Seychelles, CERT-SC. Sa i swivan demann ki Labank Mondyal ti fer apre en evalyasyon lo cyber security isi Sesel an 2023. Dan son ladres kot seremoni, Sekreter Prensipal pour Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon ti eksplik fonksyon CERT-SC. CERT-SC is starting small with a number of core functionalities that all national CERTs around the world undertake. These include the gathering of threat intelligence, their analysis and sharing with critical information infrastructure stakeholders, cybersecurity awareness building, enhancing national preparedness through the organization of cyber drills with key stakeholders nationally, providing a central point for reporting cyber incidents, tracking these, and their routing to appropriate stakeholders to address. To collaborate and coordinate with other national CERTs or international stakeholders in responding to cyber threats. And finally, to coordinate national level response when there is a national level event, incident. CERT-SC i tonm anba DICT e se Crystal Gopal ki son direkter e se bann travayer dan unit cyber security kot DICT ki osi form parti sa group. Piblik i kapab raport okenn ensidan ki zot sispekte i en latak atraver internet avek CERT-SC. E zot travay konzwentman avek lapolis e lezot lorganizasyon ki ofer servis ki enportan e annan lenformasyon ki kritik, tel ki airport, lasante e labank, parmi lezot. Savedir si en lensidan pe arive Langleter e zot in remarke pour dir sa latak i sorti Sesel, savedir CERT Langleter i pou kontakte CERT Sesel e nou, nou pou fer lenesesite pour kontakte whoever ki responsab pour sa latak e nou kordin sa lenvestigasyon. Letan dimoun i raport lensidan, i pa neseserman ki sa i en latak, zot sispekte ki i en latak. Nou, ki nou fer, nou fer triyaz, meaning ki nou pou investigate dan nou fason pour nou, pour gete si vre sa i en lensidan ki merit either rapor lapolis or merit lentervansyon. I posib ki zis en fot ki'n arive e sa nou ki pou determinen pour zot. Osi, pandan sa seremoni bomaten, Msye Gopal ti lans website CERT-SC, kot i annan bann nouvel lo cyber security, bann alert, e osi manm piblik ki kapab raport okenn ensidan ki zot sispekte i en latak atraver internet. Nou pas lo travay Lasanble. Pandan sesyon Lasanble Nasyonal yer, Minis pour Later avek Lakaz ti reponn en kestyon konsernan polisi gouvernman pour bann dimoun ki met propriyete prive lo later gouvernman san demann permisyon. Se MNA Pointe Larue, Conrad Gabriel, ki ti demann sa kestyon. Minis Rangasamy ti dir ki later Leta i ganny kategorize konman en propriyete prive, alor sa endividi bezwen permisyon sorti kot minister responsab pour later. I ti osi azoute ki dan bann ka kot en endividi i met son propriyete prive lo later Leta san permisyon, son minister i travay ansanm avek lezot antite tel ki lapolis pour rezoud sa bann sitiasyon. Mon pou aksepte ki par ler sa i pran en pe letan. I pran en pe letan ki annan, mwan menm mon fristre, par egzanp, dan mon letan ki mon'n minis pour mwan sa letan ki pran, me selman lentansyon se pour deal ek sa bann ka, pa les sa bann ka defigir nou landrwa. I annan transpor ki lo later gouvernman, a plizyer repriz, portre in ganny tire, vizit in ganny fer, e si zot fer letour ozordi Roche Caiman, sa bann menm transpor i ankor menm landrwa lo later gouvernman, pa ankor ganny adrese. Nou fer fas avek sa, Onorab. Plizyer repriz, en, pa zis Roche Caiman, bokou lezot landrwa. Nou travay etrwat avek lapolis, lapolis i siport nou, but pour tire li menm li, i annan bann issue legal ki nou osi nou pe esper sa ki nou dir en compound, kot nou kapab met sa bann transpor ki nou kapab tire. Pour tire nou kapab tire, selman kot pour mete. Mon konnen i annan travay pe ganny fer lo nivo lapolis, dan board meeting la, dan Zedi ki pe vini, nou ava konn en pti pe plis eklersisman avek nou board member, ACP Desnousse, nou gete ki zistans in arive ek sa compound area, kot nou kapab swiv nou bann aksyon, pa zis donn en notis, met isi, met laba, kot personn pa tro respekte, nou kapab pran en pti pe aksyon en pti pe pli tough. Eski letan nou pe koze la ozordi i annan en polisi kler, ouswa konman parti kontra, bann dimoun ki reste dan bann estate PMC, ki dir zot konsernan transpor, derelict vehicles zot in apel sa, pour garde, pa pour garde. Si i annan, kote dimoun i al raporte? E si i raporte, ki prosedir ki ganny fer? I annan bidze pour tire, i annan landrwa pour mete? Pour lemoman, Mr Speaker, nou pe fer sa travay, parey nou pe dir, lapros konsiltatif, akoz nou napa sa landrwa dezinyen ki nou kapab dir nou pa pe ganny repons ek sa dimoun, nou kapab pran aksyon en pti pe pli sever pour retir sa vehicle, pour met dan en landrwa, sa landrwa dezinyen. I pa en kestyon finansyerman, nou kapab absorb en pti pe kou pour nou tire, me i bezwen annan lezot mezir deryer avek le compound pour sa dimoun, si pou vin reclaim son derelict vehicle, kot petet PMC kapab ganny sa larzan back. Selman, Mr Speaker, zis pour konfirmen, zis pour konklir, se ki nou osi nou pe atann sa compound area pour nou kapab up nou game nou osi e pran bann mezir, bann aksyon en pti pe pli sever ki nou kapab met en lord lo sa bann estate. Se mwan prosen ki premye faz prizon ot sekirite ki baze Bon Espoir i ekspekte ouver. Sa fasilite pou annan kapasite pour pran 21 prizonnyen, la ki 11 kaso in fini konstri. Se Komisyoner Prizon, Jeanette Georges, ki ti dir sa dan Lasanble Nasyonal yer, letan i ti pe donn en mizazour lo konstriksyon sa fasilite ansanm avek Minis pour Zafer Entern, Aaron Fonseca, swivan en kestyon sorti kot MNA Baie Lazare, François Adelaide. Lo son kote, Minis Fonseca ti dir ki konstriksyon lo premye faz sa prizon ti komanse lannen pase, apre ki premye pyer ti ganny mete le 15 Mars e in kout gouvernman 18.6 milyon roupi. Dezyenm faz sa proze i ekspekte komanse an 2027 e apre ki in konplete, sa fasilite pou annan 21 kaso ki pou annan en kapasite pour pran 41 prizonnyen. Lo kestyon resours imen, le neseser pe ganny fer pour ekip sa fasilite avek zofisye ki nou pou bezwen pour son bon fonksyonnman. Sa i konpri laspe rekritman e lantrennman. Parey bokou lorganizasyon i fer fas avek, Servis Prizon Sesel osi fer fas avek bokou defi e difikilte pour rekrit e tenir Seselwa pour travay dan son bann fasilite. Se pour sa rezon, parmi plan preparasyon, Komisyoner Prizon avek son lekip, boner sa lannen in ganny sans fer en vizit Rwanda kot zot in ganny sans fer rekritman pour kapab ankadre bann zofisye Rwandan ki byen antrennen lo tou nivo, tel ki sekirite fizik, sekirite dinamik e lo sekirite prosedir, lo ki mannyer en prizon i devret ganny fonksyonnen. Nou ekspekte ganny en total 20 zofisye Rwandan ki pou antre dan pei boner mwan Out. Dan sa prizon an se moman, nou tande ki annan bokou bann keksoz ki pe antre, e menm telefonn pe ganny servi. Eski sa fasilite laba Bonne Espoir, nou pou war en lafen kot petet kominikasyon i ganny redwir to the maximum, e bann lobze ki pa devret dan prizon i pa pe antre laba dan sa landrwa? Ler nou pe mazin lo sekirite, bann keksoz ki nou tande ti pe arive dan prizon avan, kot Montagne Posée, i pa pou egziste, akoz son nivo sekirite i sitan o, kot nou fer sir pour dir napa okenn viziter ki pou ganny akse avek sa landrwa. Ki bann kalite prizonnyen ki pou al laba, ki bann lofans ki zot in deza pe fer, e osi, eski zot pe rod ankor lezot Seselwa ki pou kapab zwenn zot dan zot lekip? Bann kalite prizonnyen ki pou al laba, bann prizonnyen ki nou apel danzere, bann ki vyolan. Konmela nou annan bokou prizonnyen ki letan zot antre dan prizon, zot deza annan en problenm mantal, ki zot lo bokou sibstans. E sa i fer zot vin bann prizonnyen ki vreman danzere, ki zot pou bezwen ganny en tretman avan ki zot pou kapab ganny mete dan prizon, pour kapab ganny reabilitasyon e pour kapab rezwenn bann lezot prizonnyen. Prizon i en landrwa kot i difisil pour nou kapab ganny gard prizonnyen pour travay, akoz tou dimoun i konn tou dimoun, parey Minister in dir. Me selman nou pe sey edik nou pep pour dir ler dimoun in kondannen, nou pou bezwen ed li to the maximum. Sanmenm sa nou pe antre dan sa laspe reabilitasyon kot nou annan sa dynamic security. Lo en laspe kot nou pa pe vin dalon avek en dimoun pour nou kapab fer li anmenn en telefonn pour nou, me selman the dynamic security kot nou pe vin pros avek li pour li kapab ganny sa reabilitasyon one on one pour li pa repet menm lofans. Touzour dan Lasanble Nasyonal yer, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti fer en deklarasyon konsernan travay ki'n ganny fer pour restabiliz montanny Saint Louis e lezot ki ti ganny afekte avek gro lapli le 6 Desanm 2023. Parmi bann kestyon ki bann MNA ti demande swivan deklarasyon Minis e en prezantasyon sorti kot bann reprezantan DRMD ti konsern korperasyon ant DRMD ek Departman Planning e ti osi annan kestyon lo rol sa task force ki pou formen pour fasilit deteksyon bann landrwa danzere ki ogmant risk dezas. Kote zot antre an relasyon avek bann plan ki ganny soumet avek Planning, sirtou dan bann red zone ki en pe danzere parey Leniol kot nou'n montre? Pour garanti sekirite sitwayen, ou bezwen annan en baz syantifik akoz ou pran desizyon. So, in terms of land and rock slides, nou'n konmans en prosesis ansanm avek bann zeolog lo sa ki nou apel slide susceptibility mapping, pour map bann rezyon slide dan pei. Prezan pour sa, nou bezwen annan lenformasyon zeolozik ek lenformasyon idrolozik ki pou enform nou kote danze slide i ete. So, nou'n konmans travay ek Land Use Planning. Dan sa proze TI, eski Msye Setoop in koz lo la, i annan en parsyon ladan ki pou apel impact based forecasting. Impact based forecasting i basically lo sa bann diferan montanny, nou etabli sensors ki pou enform nou lo nivo delo anba later, lo ros e posibilite slide. E pour sa bann zeolog i map landrwa. Nou pe ganny LiDAR technology ki pou ed nou anmenn sa louvraz, pa zis Mahé, me Praslin, La Digue e lezot zil granitik. Ki kantite dimoun eski nou pe koze ki pou konpri dan sa task force, ki pou manda task force baze lo konsiltasyon ki pe ganny fer, e vizavi estimasyon, mon konnen pour le moman i annan en konversasyon ki zot pe fer, me konbyen eski pou koute toulezan? Akoz nou konnen, baze lo bann kestyon ki tou bann Onorab in demande, i annan pa mal sit ki sa task force pou bezwen ale pour travay. Task force, inisyalman, i pou konmans avek the core group, i sa wit dimoun. Mon krwar ou konnen, annan trwa enzenyer, zeolog, en RMO, trwa sivilyen. Basically, so nou konmans ek sa. Apre, dan nou strategic objective, nou pou bezwen mainstream knowledge in terms of landslide mitigation across pei. Enn bann fason fer, se ganny kontak avek Employment Ministry pour nou train dimoun letan i neseser. Me pour train dimoun osi, nou pou bezwen antre konsiltasyon ek bann eksper dan sa domenn pour nou kapab elarzi baz pour annan plis dimoun. E dezyenmman, pour bann dimoun prive ki involve ladan, pour zot pa ganny monopoli lo louvraz antan letan i pou ariv pour tendering. Eski pou annan serten priyorite pour atak sa louvraz, an vi ki mon tann Minis in 27 milyon roupi in ganny depanse so far? So mon ti a kontan ganny en pti pe leksplikasyon lo sa. Ki mannyer zot pou atak sa bann travay? I annan en form ki DRMD, en gouvernman lokal, en matrix form ki zot pe al finalize. And this is pour kind of prioritize. Dizon ou annan ou 10 site ki pe montre danze. I base avek leksper ki nou pou al sort out avek is, dan sa 10, is going to be ranked from 1 to 10. From premye, dezyenm being bann ki pli an danze, pli riske, going down. Prezan, obviously, nou pou bezwen attend to the ones ki annan plis priyorite avan. Me selman sa, i basically pe ganny deal avek, i pe ganny design, and it's the purpose ki ou pe demann kestyon. E tar ozordi, Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa pour tir lo liv lalwa en dekre sinyen an 1977, sa dekre apele Liberation Memorial Fund. Loter sa prozedlwa i MNA Mont Buxton, Gervais Henrie. Pli boner, Lasanble ti donn son laprouvasyon pour lamannman dan lalwa imigrasyon. Nou kontinyen avek lezot nouvel. Sesel in zwenn plizyer lezot pei manm Nasyon Ini pour deplor sitiasyon Gaza, vi ki plizyer dimoun pe soufer dan sa kriz imaniter. Reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini, Anbasader Ian Madeleine, in soulinyen lirzans aksyon enternasyonal pour rod en solisyon pour sa konfli, vi ki vyolans kont sivilyen, devastasyon Gaza e labsans okenn solisyon politik pe fer ki lape pe vin bokou pli difisil pour etabli. Anbasader Madeleine in reafirm pozisyon Sesel an liny avek bann rezolisyon Nasyon Ini ki demande ki i annan de leta, Izrael avek Palestin, ki viv kotakot dan lape avek sekirite. Anbasader Madeleine in fer sa deklarasyon dan en konferans o nivo kot Nasyon Ini New York pour adres bann kestyon pratik otour kreasyon en leta palestinyen. Sesel in rekonnet ofisyelman leta palestinyen an 1988 e etabli relasyon diplomatik avek Izrael an 1992. Mukesh Valabhji in a tou pri dir ki lapolis e lezot lotorite in met levidans dan son lakour e fer krwar ki ti deza la. Prosekisyon in dir ki sa i enposib, sirtou en fizi ki ti sipoze dan en kof e ki ti dan son lasanm. Sa kof ti ganny ouver 2 mwan apre ki sa fizi ti'n ganny trouve. Mukesh Valabhji i mentenir ki plizyer fizi, bwat, bal, sak e dokiman in ganny mete se li e non pa sa ki prosekisyon pe dir, se ki lapolis ki ti vwar. Sa i dan sa ka zarm e prevansyon terorizm kont li menm Mukesh Valabhji, son madanm Laura Valabhji, Leslie Benoiton e Frank Marie. Latansyon prosekisyon in lo en fizi an partikilye. En pistol Makarov sorti Bulgari, dan sa menm lo avek 29 lezot tel pistol. Avoka prosekisyon Stephen Pauls in prodwi en lalis 30 pistol Makarov ki in dir 10 ladan ti ganny trouve dan en lofis ansyen Prezidan Albert René an 2019 apre son lanmor, e lezot 20 tou in lo propriyete sa koup Valabhji Morne Blanc Sans Souci. Premye ranze 10 pistol lo sa lalis ti dan sa bann landrwa kasyet dan miray kot Mukesh. Nef dan en kof anfermen ki dapre rikord ti ouver an Zanvye 2022, de trwa mwan apre ki sa koup ti ganny arete. E sa lot fizi, sa enn an kestyon, li osi i aparet lo sa lalis, me dapre levidans, li ti ganny trouve dan lasanm sa koup otour menm letan ki zot ti ganny arete. Msye Valabhji i dir ki pour li, sa fizi osi i enn bann levidans ki'n ganny mete par ekspre akoz prosekisyon pa'n zanmen donn zimaz CCTV kot son lakour pour prouve kwa e kote ki zot in mete. E osi lefe ki personn pa'n vin ankour pour dir se zot ki ti dekouver sa fizi e plizyer lezot levidans e kote sa bann keksoz ti ganny dekouver. Avoka Powles in demann avek Msye Valabhji si okenn dan son bann sekirite, plizyer manm fanmir e travayer ki reste lo sa propriyete Mont Blanc, son sis lisyen e sistenm kamera pa'n alert li lo okenn dimoun ki kapab ti pe esey met levidans dan son lakaz. In dir non, me ki zimaz kamera apre le 18 Novanm 2021, prosekisyon pa'n zanmen donn li. Avoka Powles in refer lo size en drone ki Msye Valabhji ti'n mansyonnen dan son temwannyaz oparavan. Msye Valabhji in dir ki sa drone ti pe get anndan dan son lakaz. I pa rapel ki direksyon sa drone ti pe fer, me i ti alert son madanm e son fiy. I pa rapel si i ti alert son sekirite, me definitivman i pa ti call guard. Lakestyon prosekisyon i akoz ki pa'n apel lotorite. Sirtou ki li menm Msye Valabhji in dir a plizyer repriz ki annan bokou keksoz valer dan son lakaz, tel ki en gran koleksyon diven ki vo apepre 2 milyon dolar Ameriken. I dir i pa'n war nesesite pour averti lotorite. Lakestyon avoka Powles in lo si Mukesh ti annan en pwen kontak konsernan sa bann zarm, ki i dir ki Leta ti enporte legalman e li ti ganny lotorizasyon pour gard se li. I dir ki zis i ti ganny dir ki bann komandan bann kan larme ouswa gard kor Prezidan René ti pou kontakte li si neseser. E si li i ti annan okenn kontak pour fer, i ti fer li direk avek Msye René. E alors Powles in demann li lekel ki ti pou kontakte apre 2019. La in dir i pa kapab koz avek dimoun mor. Yer, SBC ti demann Komisyon Eleksyon son reaksyon swivan let protestasyon ki United Seychelles ti'n anvoy kot Komisyon Eleksyon par rapor avek nominasyon enn dan sa de nouvo komisyoner eleksyon. Komisyon Eleksyon in konfirmen ki i ti resevwar e reponn menm zour let United Seychelles ki ti date le 24 Zilyet. Komisyon Eleksyon i dir ki i pa enplike dan prosedir pour rod e apwent komisyoner eleksyon e ki i annan lotorite ki responsab pour fer sa bann tel lapwentman. Ozordi nou selman de zour avek sa gran manifestasyon sportif e kiltirel rezerve pour bann zenn Losean Endyen aze ant 14 a 17 an. Bann atlet Team Seychelles ti premye pour antre lo vilaz CJSOI yer bomaten e apremidi Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, ti zwenn avek medya pour adres serten devlopman kle avan sa zwe. Pandan sa konferans lapres, Msye Arissol ti konfirmen ki delegasyon Renyonnen, Maore ek Komor pa'n kapab antre dan pei ozordi, parey ti'n prevwar, akoz problenm teknik ki'n afekte zot vol ki zot ti'n frete. I ti osi pran sa loportinite pour klarifye rapor malkonprenezon ant komite lorganizasyon ek serten pei manm, kot la in reasir piblik ki tou konsern pe ganny adrese dan en fason diplomatik e dan sa lespri korperasyon rezyonal. Premyerman, nou'n annan Mayotte, Komor avek La Réunion, ki sipoze konmans antre dan pei ozordi. Me avek en pti technical error avek Air Seychelles ki ti'n ganny chartered pour fer sa bann flight, i pou annan en pti sanzman. Air Seychelles in garanti nou pour dir pli tar Vandredi, tou le trwa pei pou antre dan pei. I mean, tou le trwa pei pou vin isi Sesel. Par kont, mon ti a kontan fer kler apremidi ki nou'n annan en bon korperasyon. Bomaten nou'n annan en meeting avek CEO Air Seychelles ek son team. E zot, mon vreman remersi zot, parske si nenport ki airline pou ganny en technical error, i ti kapab arive ek nenport airline ki ganny chartered. Me selman zot in deside pour donn preferans chartered flight sa bann pei ki pe vini, an vi ki zot national airline, ki zot konpran pour dir i annan en zwe la. Dezyenmman, mon ti a osi kontan fer resorti ki i annan en pti lot konsern lo kote disiplin dan zwe. Parey zot konnen, dan dernyen meeting des experts ki nou ti fer, tou bann pei manm ti la, e nou ti enformen ki windsurfing, plans lavwal avek beach soccer pa pou dan sa zwe. Me pour en rezon ou en lot, en malantandi lo par Mayotte, zot in still met zot bann atlet dan sa zwe. E letan nou'n ganny an kontak avek zot, nou'n enform zot, petet pour zot, nou ava refund zot zot larzan, pour zot kapab retir zot partisipasyon. Me ou kapab konpran, nou pe deal avek bann zenn atlet, e i pou annan lenpak lo zot. Nou annan en ta diskisyon avek zot. E nou, dan bonn fwa, nou'n agree pour zot vini, zot a vini, pa konman bann atlet partisipan, me konman bann spektater pour donn sipor zot pei. Bokou dimoun in rasanble kot Katedral Immaculée Conception pour dir zot dernyen adye ansyen minis e diplomat Jeremy Bonnelame. I ti mor Merkredi le 23 Zilyet a laz 86 an. Jeremy Emile Patrick Bonnelame, ne le 24 Oktob 1938 dan son pei byenneme Sesel. En politisyen e diplomat, i ti ganny apwente sekreter zeneral Komisyon Losean Endyen an 1993. I dezyenm dimoun pour okip sa pozisyon e premye Seselwa pour diriz sa lorganizasyon. An 1997 ziska 2005, in minis pour zafer etranzer. 2005 a 2007, in reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini. 2007 ziska 2014, in chairman CAA, lotorite ki fer bann lapwentman konstitisyonnel. Le 23 Zilyet sa lannen, Msye Bonnelame ti mor a laz 86 an. Zanmi, fanmir e bokou dimoun ki ti konn li in vin rann li son dernyen omaz pandan son servis fineray ki'n fer kot Katedral Immaculée Conception anvil. Et de Jérémie, notre frère, cette flamme qui vient de ton Seigneur, lumière de Christ. Minis aktyel pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, in dekrir Msye Bonnelame konman en profesyonnel e en model pour bokou. For those of us who followed in his footsteps, myself included, Jérémie was a model of integrity and statesmanship. His diplomatic finesse and principled voice continue to inspire the ministry that I lead today and the generations of public servants he mentored and influenced. But beyond the official titles and ceremonial duties, he was a man of grace and humility. He cared deeply about education, social justice, and the cultural fabric of our islands. He saw public service not as a career, but as a calling. He was a patriot, yes, but also a believer in people, especially young people. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, e Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, i parmi bann ki ti prezan dan sa seremoni. Ozordi, le 30 Zilyet, i Lazournen Enternasyonal kont Trafik Imen. Pour sa lokazyon, Lasosyasyon Drwa e Lenformasyon Demokrasi, ARID, in anvoy en mesaz dan ki in dir ki sa lazournen i sansibiliz dimoun lo sa size ki bokou i refize pour rekonnet. Tenm ki'n swazir pour sa lazournen sa lannen i Human Trafficking is Organized Crime and the Exploitation, oubyen trafik imen i en krim organize, aret sa leksplwatasyon. E pour sa lazournen, ARID in denons tou form trafik imen e bann lezot vyolans ki relye avek sa ki pe arive Sesel. I kondann bann pratik labi e move tretman travayer etranze ki souvandfwa i ganny raporte, me napa sa zefor par lotorite pour adres sa sitiasyon e in demann gouvernman pour pran bann mezir efektiv pour adres sa bann konsern trafik imen e move tretman bann travayer etranze dan nou pei. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.